Sevda hançerini vurduktan sonra ne bahçeyi ne bostanı ne bağı felek dal budağı vurduktan sonra vurma hançerini ama zıfanı Atayı vurmuyor sevda civanım Yar geldi üstüme çıkmadan canım Gelmesin mezara isteyecekten sonra İsteyecekten sonra Sevdiğim olsaydı çekerdim nazım Geçmişem bile bahar yazdım Gelip güzellere kumanamazdım Eşi kebine sardıktan sonra Geceli gündüz diye bitmedi taza Demir çarık giyen demir Ah demir çarık giyen demirlerden hata Aradım nefsü Mevlid İhsani'yi düşürdün yata, geceli gündüz bitmedi tata, demir çağırır giyin demirden ata. Ararsın, sevdiğim öldükten sonra. İşte aşıklar, sevgilisini yıllar geçer, arar ama bulamaz. Şurada bir şey anlatıyorum. Necip Bey askerdi. Efendim,